Sang ibu pun lalu mendekati keduanya. Lo, Tato, Tati, kalian lupa ya, kalian sedang apa? Dan Tati sambil menangis tetap menjawab, sedang puasa, ibu. Sang ibu pun masih bertanya lagi, Tato, Tati, kalau kalian sedang puasa, kalian tidak boleh apa, ayo. Lalu dengan masih nada kesal, Tato pun menjawab, kalau sedang puasa, tidak boleh makan minum, ibu. Lalu sang ibu pun menambahkan, betul, kalau kalian sedang puasa, kalian tidak boleh makan, tidak boleh minum. Tapi ada lagi loh, kalian tidak boleh jahil, apalagi marah-marah. Nah, anak-anak ibu yang hebat pasti mau minta maaf. Lalu Tato dan Tati pun mendekati ibunya. Ya ibu, kami tidak akan mengulangi lagi. Kemudian sang ibu menghibur Tato dan Tati dengan mengajak bernyanyi bersama. Nah Tato, Tati, ibu punya lagu baru loh. Kalian mau gak yang bernyanyi bersama? Prato dan Prati pun menjawab dengan senangnya, Hore, kita bernyanyi bersama. Kita itu Wahid, Isna, Salis. Puasa telah tiba, perbanyak cari pahala. Yuk ayo tunaikanlah sebulan penuh, tidak makan, tidak minum, tidak jahil, tidak marah. Kita itu lagi-lagi bersama-sama Wahid, Isna, Salis. Puasa telah tiba, perbanyak cari pahala. Yuk ayo tunaikanlah sebulan penuh, tidak makan, tidak minum, tidak cair, tidak marah. Maafin Tato ibu, maafin Tati ibu. Ya sama-sama. Tak terasa suara adzan pun terdengar berkumandang. Allahu Akbar. Sang ibu pun lalu mengajak Prato dan Prati berbuka puasa bersama. Nah, Prato, Prati, suara adzan sudah terdengar loh. Kita ucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Sayang, tadi kan Prato sama Prati belum bermaafan. Yuk, sekarang sebelum berbuka puasa, kita ayo bermaafan dulu. Prato pun menjabat tangan Prati dengan meminta maaf. Prati, maafin Prato ya, telah menjewer telinga kamu. Prati pun membalas jabatan tangan Prato. Iya, sama-sama. Aku juga minta maaf. Aku berjanji akan berbagi mainan dengan kamu. Nah, ayo anak-anak ibu,
karena sudah meminta maaf, kita sebelum berbuka puasa kita membaca doa dulu. Doa berbuka puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka suntu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin.